Hello. Na dam tek uh hia naute? I biak Pasian hong hehpihna tawh lesson gen khawm thei dingin cidamna khat hong pia zel Topa tung lungdamna ko masa hang. Ina tukal i lesson ding pen kikumsuk nuam i hih ciang maw, i Lai Siangtho bulphuh ding i vekin sim khawm ni maw. Mate a lian 18 a neu 35. Mate a lian 18 a neu 35. Tua mah bangin note in zong na lungsim sung uhah na sanggamte uh mawhna na maisak nop kei uh leh vantungah a om na ka Pa in note tungah zong tua bangmahin a hong bawl ding ahi hi, a ci hi. Ina i Lai Siangtho simna tungtawn i biak Pasian thupha hong pia suk ta hen. Tunia tukala i lesson ding a deihna pi pen bang hiam cih leh, ka lungtang tawng panin mite mawhna a maisak dingin Pasian in hong deih hi, ci maw. Khatvei ci khawm ni leh, ka lungtang tawng panin mite mawhna a maisak dingin Pasian in hong deih hi. Lungdam ei. Tangthu gen kipan ni maw. Kumpipa khat om inah, tua kumpipa ni khat ama i neihsa a sum a paite a vek khempeuh inah sayen hong sitkhia hi. Tua laitakinah ama i sum million tampi tak a ba mipa khat ama kiangah hong kipaipih hi. Kumpipa in tua pa a et cianginah a neihsa khempeuh zuak henla, tua tawh a leiba ama tunga sum a bat khempeuh pia ding hileh zong khin zo nai lo ding hi cih pen aman hong thei hi. Tua le aman, aw, bangbang le i leiba million tampi tak hong ban ahih ciang nang pen nong loh masiah masiah thongah na om kul in cei, cinah a gen leh tua mipa zong dah lua, Topa, kei ka zi ka ta tawh hing, i ong loh mah ning, na sum pen ong loh mahmah ning maw. Ahi hang tu le tu ken nanga kong bat zah sum nei zo nai lo. Tua hi ciang hehpihna tawh hun tawm khat ong pia in Topa aw, cinah a mai-ah ong bok inah ong thum hi. Tua ong bok inah ong thum cianginah kumpipa inah zong ong hehpih, hehpih huaisa ahih cianginah na zi tawh la hi, na ta tawh la na hih ciang cinah hehpih inah, tua le nong sum bat khempeuh ong maisak ing ei, cinah tua ninah kumpipa inah tua pa sum bat khempeuh maisak inah a inn a ciahsak hi. Tua le a ciahna lampi ah tua pa pen kua tawh ong kituak hiam cih leh a naseppih a lawmte khat tawh ong kituak hi. Tua a naseppih lawmpa inah pen ama tungah 100, sum 100 ba hi ci. Tua hi cianga amah zong a gawl a meksuk pah, hei lawm, nong sum bat ong pia o, cinah a lawmpa kiang sum ong sik hi. Tua le a lawmpa zong dah lua, ken na sum kong piak ding nei nai vat keng. Tua hi cianginah hehpihna tawh, tua maw, lawm aw, tawmvei ong ngak ve maw, cinah a thum a leh tua pa inah maisak zo lo, maisak zo lo inah nang pen thongah na kia o, sum nong loh zawh masiah thongah na om o, cinah thongah ap hi ci. Tua le tua thu pen kumpipa tungah ama i leiba million tampi tak a maisak kumpipa tungah tua thu ong tung mawk hi. Tua thu ong tun cianah kumpipa in zong heh lua, ken ama tungah sum leiba kei tungah ang bat million tampi tak ama tungah maisak a hehpih a ka paisak pen bang hanginah aman midangte tungah zang thei lo hiam? Tua pa ang sam un, cinah samsak hi. Tua le tua pa ang tun cianginah nang pen ken million tampi tak sum nong bat, ken nang tungah ong maisak hi. Bang hang nang na lawmpa tungah zang lo na hiam? Na lawmpa ang sum bat pen 100 hi lel hi. Bang hangin nang maisak lo na hiam? Tua hi cianginah nang kei i kong maisak zia, kong maisakna ka itna tel lo a midangte tung na zang thei lo na hih ciang nang pen sum nong loh zawh masiah thong sungah na om o, cinah tua ninah tua pa pen thongah kumpipa inah khum leuleu hi. Inah tangthu pen hi ciang hi. Inah i deihna pen khat veivei cianginah ei tungah ong mawh mi khat pen maisak ding haksa i sak mahmah hun om thei hi. Naupang no na hi uh hangin a zong no zong tua mah banginah ong khasiasak, ong nasak, ong hehsak mite tungah maisak ding haksa na sak mahmah hun uh zong om kha ding hi. Ahi hanginah eite pen Pasian in i loh zawh loh ding mawhna lianpi a nei kim lai. Pasian in ong maisakin midik bangin ong sangin thupha tampipi ong pia in ong pilsak, ong hausak, ong cidamsakin a omnate pen Topa Pasian in ei mimawh neipipi ong hehpihna hi cinah a thakin i phawk ding pen Pasian in a deih mahmah hi. Tua ama ong itnate phawk bek tham lo inah eite tungah ong mawh maw, i maisak ding a kisam mite tungah zong maisakin itna lakin, hehpihna lakin itna, ngaihna, maisaknate i neih ding Pasian in eite tungah hong kal hi. Tua ahih ciangin ah i lungtang panin ah mite mawhna a maisak dingin Pasian in hong deih hi. Tua ahih ciangin hih i zak tangthu tungtawnin a za a ngai naupangte khempeuh in tu laitakin ahi zongin a tawntungin i phawk ding thu in ah i tungah hong mawh mi khat i hehna mah le tuate khempeuh pen maisak haksa sa loin maisak ding hi hang cih pen Pasian in eite tungah hong deih mahmah hi. Peter in Topa Jesu kiangah thu na dongin ah, Topa aw, kei tungah hong mawh mi khat bangzah vei maisak ding ka hiam? Thum vei maisak ding maw? Ahih kei leh kei bang sagih vei bang maisak thei hi veng. A hoih dia Topa, ci-in ah Topa Jesu kiangah Peter in hong dot ciangin ah Pasian in bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, sagih vei pen tawm lua hi, 77 vei, 490 vei na maisak in, ci-in ah Peter tungah Topa in na gen hi. Tuni-in ah Topa Jesu in eite tungah zong hong gen hi pah hi. Ei tungah hong mawh mi khat bangzah vei maisak ding? 490 vei. Tua 490 vei i maisak pen bang a deihna hiam cih leh, sim tektek ding, tua zah vei maisak ding. Tua hi leh zong hoih mahmah hi. Tua ahi deihna zong hi-in ah, ahi zongin ah mi mawhna ciamteh loin bang hun bang hun in hong kimawh in hong hehsak ta le uh zong, tam veipi tak maisak a, ciapteh nei lo a maisak suak ding Topa Pasian in eite hong deih hi, ci-in ah hih tangthu tungtawnin ah tuni-in ah tha thak la ni. A za a ngai naupangte ahi zongin a kuamah khempeuh tungah i biak Topa Pasian in ama hong itna hong hehpihna tawh hong maisak mawhnate phawkin, midangte tungah i Pasian hong itna hong hehpihna hong maisaknate a zang kik thei dingin mimal kim khat ciat i biak Topa Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.